You're insecure. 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 No. Ja sellepärast mind ei edutatudki. Ausalt, kui nad teaksid, milline nende eluilma sinut oleks, nad kolmekordistaksid su palka. No seda minagi, aga aitäh, et mind päästma tulid. Keegi peab ju sinu vast seisma. Tõsi, kuid ma pean tõesti homme kodus olema. Saab 18 ja see on suur päev. Kes ütles, et me peame ta välja jätma? Teeks õige meie oma väikese reunion tuuri. Mina, sina, sinu tütar ja One Direction. Sa ei saa ju seda päriselt mõelda. Mida hooliva mema, seda magusam, milf. Sul on ikka viis sõnadega. Ma loodan, et siis näen teid homme. Ma ei saa midagi lubada. Tead ju küll, milline ta on. Kui ta on emasse, siis ei saa paremat oodatagi. Kaunist õhtut. Sullegi! Hei, mis teed? Meiki, miks mu muusika maa keerasid? Ma tõin sulle midagi. Mida? Palju õnne sünnipäevaks! Ma sain meile piletid kontserdile. Saame minna kahekesi mimmutama, nagu õige ema ja tütar peaksid. Appi, ema! Ära kunagi ütle nii palun! Okei, fine, ma lähen sinuga sellele kontserdile, aga mitte mimmutama. Okei, rahu! Vaata pigem, kelle kontserdile me lähme. One Direction? Ema! Issand, kõikides boybändis sa suutsid valida One Directioni. Aitäh kingiduse eest, aga mina ei tule mitte kuhugi. Ära ole siuke choosing beggar! Sa tahtsid minna kontserdile. Ma sain sulle piletid kontserdile. Jaa, Linkin Parki kontserdile, sest seal on päris hea muusika, mitte nagu mingi One Direction. Linkin Parkil ei olnud pileteid, aga One Direction ei ole nii palju halvem, nagu sa räägid. Muuseas, meie sinu isaga valime esimest korda tatti One Directioni laulusaate. Juu, ema! Okei, anna andeks. Kõik, mida ma sult palun, on tulla minuga kontserdile ja nautida aega. Okei, ma tulen sinuga kontserdile, rääksid ära. Aga ma ei luba, et ma aega seal kogu aeg naudin. Selge sain. Pane ilusti riidesse ikka. Appi, ema! Miks sul raamat kaasas on? Ma olin nõus kaasa tulema, ma tulin kaasa. Milles on probleem? Ole nüüd, nad on päris head. Head poisid, kes laulavad sellest, et oi, ilus on niivsed tüdrukud, oske meie uus album, sest me kindlasti armastame teid kõiki. Väga vinge poisid tõesti. Tead, nii mõned emad oleksid õnnelikud, et nende tütar pigem loeb, kui ilastab teismeliste poiste üle. Kontserdi nautimine ei tähenda seda, et sa oleksid nagu teised tüdrukud. Ma lähen käin metsus. Olgu. Boys, I feel like we need to improve our performance. How come? It seems like we haven't been able to enchant everybody in the audience yet. You, with the book in the back row. The next song is for you. Kellelegi hakkas ikkagi meeldima? Kindlasti mitte. Hommikust, meil on sulle midagi rääkida. Kes meie? Sa tead, kui raske on mul olnud. Ma vihkan seda peldikut, kus me elame ja ma tahan paremat ja Sebastian pakub mulle seda. Oota, kes on Sebastian? Ta on 1D manager. Nende retakate manager? Mida? Kuidas? Mille? Sa ei pea minu pärast muretsema, aga ma lähen kutsunda. Kelle? Hello, love! Sa lähed nüüd nendega. Sebastian pakkus mulle suurt raha sinu eest ja me otsustasime, et see on meie kõigi jaoks parim. Harry võtab sind kaasa ja sa saad poiste juures nüüd elada. Su asjad on juba autos. Rar! Each kingdom needs its queen. Nagu see on absoluutne, et eskastad praegu kõrvad kinni, nagu silmad kinni. See on nii haigelist rõve. Jah, head poisid, kes laulavad sellest, et oi ilusad naiivsed grupud. Oske meie uus album, sest me kindlasti armastame teid kõiki. Väga vinged poisid tõesti. Tead, nii mõned kemad oleks õnnelikud, et nende tütar pigem loeb. Ilastab teismeste poistele. Kas sa saad... Oota, mul kuse ole. Juhu, kõik, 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 k
Arči? Võrkpalli Arči. Võrkpalli Arči. Nüüd pööra. 1, 2, 3.